O fáilte go dtí Athimirt Corn Ui Mhuiri an seothe rá mór an ómh Pobalscoil Chorca Dhuibhne a gine chláiste Baile an Róistigh. So sé seo for an Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Sa cool ifar a héin Luke de Bailís, ifar a dó Conor ó Súlaháin agus Tomás ó Súlaháin drathair de Conor Tomás ó Súlaháin ifar a trí. An sin tá cína mar a cú agus an lína lechúil édána chun a cúr ifar a sé Brino beaglíoch agus ifar seach Tomás ó Súlaháin. Lá na parca tá marca chun a cúr agus Pádraig Macantíthaigh. Ifar a déhan sin lína letasig Martino Garmán, ifar a héindig ar an dahad slatanóh Seánna Garabhí agus Garóid Hickey ó Brosnacán. An sin an stig san lína lán tasig Cahal ó Bambra, Séamus ó mar a thurtaigh a rimmel na Cairnóga agus Conacúr ó Génig. Agus sé seo for an gláiste Baile an Róistigh sa cúl Paddy Lynch, lína lán cúl Darragh Kelleher, Niall Quirk agus Donnacha Murphy. Lína le cúl Nathan Walsh, David Griffin agus Sean Powter an fear sin bhí cléthúnta ag an fear sin seachtain á hin. An sin lá na parca Owen O'Brien agus Evan Ryle. Lína le tosig Liam Sullivan, captain na fórne ar an dahad slat Shane Kingston agus ifar dóiag Daniel Meany. Lína lán tosig an sin ifar trídig Ben McAuliffe, Imel na Cairnóga, Matthew McAuliffe is tócha drathair agus Ciarán Cormac ifar a cuideag. An í ród cataisteach aige. Cáhfuil sé tá sé an dalamh. Ó, gin cailíigh sin ar Garad. Ceann áard amach an sin a dro lá na fáca cé tána gur Pobalscoil Chorca Dhuibhne marcar. Tá ifar dóigh an sé sin fear mór Meany is ólam. Í dul isteach sé dain séireach. I lánta stacha níos dó sin Kingston fear an dahad slat. Hanas sin don fear mór ifar a né tógann sé ceann bhfuil sé crín, tá sé crín ó ifar a né Evan Ryle. An céad faointe den cléthe ó Evan Ryle. Tréis gá nóméid na mar sin agus Conor ó Súlaháin, Conor tag Susan Parker Conor tá tosnú go húnta go Conor inmh ceann deasan sin a dro Conor géine. Fasan Conor isteach ggur an lá an gortach sa sin ag Seánna Garabhí. Seánna Garabhí ag dúise go húnta go nómh freisin in Cailíoch ar Seán, tá Garad inis, tá sé réic an ceann tapig go hógant, tógann sé chun sé ceann isteach dro cicta dro Séamus a frusin sé dro Cahal Bambra. Cahal Bambra sin dorn, bhachan sin dro Conor géine. Agus cool dro Pobalscoil Chorca Dhuibhne go húnta sin fuair Cahal Bambra an ó Séamus úsáid sé an dorn ar dús agus go tapig ag dro Conor géine bhí Conor ag glúiseach agus tá cúlan sin ag Pobalscoil Chorca Dhuibhne tréis den óméad na mar sin, gamla scéil dres sé óméad cúlan sin ó Conor géine ach glúiseach maihan sin glúiseach má fuair Cahal Bambra an bréic an sin ó Séamus ó mar thurtaigh agus bhí Conor ag glúiseach fear tapig ar neis an dro an fear mór tógann sé cic inis ach bhí marcáin agus tá sé dain séireach istí go húnta an sin. Níos go brína stálam idána chun na cúr, níos tá Conor ó Súlaháin teachta amach leis an líróid. Ná, tá neis sin a dro drathair Tomás ó Súlaháin thóg sé cic í raidir sé ceann an éair agus tá an líróid inis in Baile an Róistigh ach tá Martína go dtíana arís ach tá an líróid caiiteigh caiimid beag glic freisin. Caiimid bheith bhad níos glic ná sin, níos tá sé hálann sin go bhar hocht do Baile an Róistigh fear lá na fáca sé sin Owen O'Brien agus Líróin sin ifar seachta go ríise teachta seach go dtíon líne. Cé teach fear an fear seo, ní lisa gom, ní léananig fear tá sé dul síos i dána chun cúr tá chuige sáróbran sin ach tá sé dul síos an fág fós, capas go úsáid sé an lábhan sin, tá sé dul síos fós tógann sé cic. Cic go bhúnta pointe an sin ach, cé teach fear an fear seo, ní léananig fear lads bí córbach an seo. Tógann sé ceann inis, cé tá Martin haneis sin dorna dro Brino beaglíoch, hálann sin casan sé isteach í an lár agus é dul sús an parc inis timpeall seachtó sató an cúl inis tá sé dul sús fós chuige sató an cúl a tá ná cadín ag an tapige tá sáir hen sin ó Tomás ó Súlaháin beidir an chance ach tá cúlbar go húnta an sin ach úsáidan go húnta an sin réúnta an sin ó Tomás ó Súlaháin agus pointe ó Pobalscoil Chorca Dhuibhne bhín cúlbar go húnta an freisin bhí chance ag Tomás ach bhí ar casa a neisir an cos
Beidir Mark agus Sean O'Garvey Berta go Tashig Martin O'Sadan sé éden na gimar go hontuk Nis éden dul sus O'Sadan sé dun har national draw Pobalscoil he couldn't Paul County Shacks a Kuna a draw Conor Gainey Tashig Conor Namsha Passan sé stack Beidir Togan sé kick Lota fad Conor Gainey agus Haran Trasnar Conor Gainey kick Lota a pass Lota and Shino Pobalscoil Even Lanish Evan Ryle Takshison Park Tá Pobalscoil ar an farseo rééis bh seachta cé tá far an farsin ní is agam tá sí bh dóigh an is agus marcaigh tacuige ceann dain séach an sin a droim le I dro an féhéanú lín tá sí farseo bhí anna spás agus ámag an farsin an liró a chur hadan trasná ní is agam cad a hálan sin ifre dóigh pointin sin ó Daniel Meany Kingston an seo timppel truchas slaat má chun cúlas dólam an taobh clé tógan sé Hadan trasná tógan Conor an kick Lota sin ó Conor Gainey héana dó is Conor Gainey as pointe le Pobalscoil Chorca Dhuibhne sin PG mac an láb taréis tactaisteach I gcóir Garrett is solam se so ní róin is cataisteach ag an réiteóir go hontaach an sin á marca chun na cór far mór láidir ceann deisteach a gcóir Conor Gainey hálann sin ní fuchan sé sús don céadúir tá sé gar rís chun sé ceannisteach ceann níosilúir cahalbam tá sé cahal son bhfuil héana dó I Conor faoi láthair bhfuil héana tríige son bhfuil go hontaach an sin á Conor Gainey Kingston níos leis an kick tógan sé Hadan trasná bhí go léir go donna Calman Lee Road agus Fallon Róistigh bheith seachta níos dul Susan Park Martina tacaige bheith seachta dul sús fós tá sé trúblóir níos tá míidir trúblóir beidir go hontaach an sin an fear sin tá cír Conor O'Sullivan Brína beag líochta níos bríigh taketeach dí lán got úsáidan sé Tomás O'Sullivan tá sé Tomás ag le a cabhar ní léon cabhrán tá cabhrán ó brína beag líoch tá Lee Road an dalamh tá talamh an trom tá sé brína níos teachtamach leis an cad úsáidan sé níos cían sé seo níos fearr ceann tapig cían mar acu tá sé ard beidir goil chance Carl Bambre ní sé tá sé go héis beidir goil sé triblód tá sé Hadan trasná Carl Bambre go hontaach a kick Lota cían mar acu Bhad níos fearr, bhad níos tapig isteach go dtína tosaigh fuair Carl Bambre agus tuair sé Hadan trasná chun sé ceann súsan sin tá sé bhar dóigh an seo tá marcaigh tacaige Mark agus Pobalscoil tacaige tá sé dulteach an lár úsáidan sé an don fear mór sin ifar an né ifar a hocht am le scéil Conor Gainey tacaige tá sé dain séireach ifar a fethead dul sús tógann sé kick leis an citóg kick kick óntaach tá sé ciúin seo hanis tá sé réic an éthógant tógann sé kick deasastólam kick óntaach Shane Kingston Hadan trasná Sean fear mór ifar a cuaideag tógann sé an kick Hawl Hadan trasná ifar a cuaigeag Tomás O'Sullivan chun sé ceannisteach sin dro Conor Gainey tá sé Conor Casan Conoristeach cai sé agus beidir cabhar úsáidan níos timpeall féhéas amach an eis dro cahal chance cahal ó Bambre go hontaach ar fad ó Conor Gainey hín sé sáre a cais sé an líród amach
Ag an cart agus Corcaigh Bambra Harntrasnán ag sáre ríis ó Tomás O'Sullivan. Ceann topic an sin ag PJ tá Brian ag dul leis. Caig úsáin sé Corcaigh Bambra tá Corcaigh stiginis beidir go chance Corcaigh chu Harntrasnán tugann sé an kick. Go hónta go ríis ó Corcaigh Bambra. Brian ceann topic an sin ag PJ Brian dul leis. Nis PJ howlan seo an necklace an Taobhine. PJ dul Susan Park inis tá sé dul a cowrán ó Tomás O'Sullivan casan sé staach a gcór an lár tugann sé kick sin kitóg go hóntaach a fad an fashion ó Shrán Gáil Tomás O'Sullivan 3 fointe inis idir na fórne. Inis ceann dain séireach an sin dro an fear seo topic bhfuil sé bhre néideag Kitóg stólam har neis droiver né chun sé ceann áda staach a dro dain séireach is títá sin fear mór seo béidir bhfuil sé sé ag gibhar hochtíag leis an kitóg ceann ád. Lads. Pegas tá amach. Har neis droiver dóig níor bhéintear a dul chuige staach an sin droiver tá sé dain séireach. Harntras ná lads. Tomás O'Sullivan Caithimid pointe chun clár inis. Tomás tá Brian leis úsáin sé Brian tá go léir trécht a Brian dul Susan Park té sé staach í an lár tá Brian dul Susan Park fós úsáin sé Tomás O'Sullivan is kitóg. Pointe glóte. Tá sé seo dain séireach lecha an Taobhine an seo Marco chun na cór tá chuige go hónta go sin Marco chun na cór go hónta go fad tá cín istigh go hónta an seo Pobalscoil Martin inis úsáin sé Seamus úsáin sé Brian. Tomás Buaicphointí go seolm Tomás O'Sullivan is har neis seo dro Seamus Sean ó Garabhí dro Mark inis howlan sin ní léing úsáin sé Tomás O'Sullivan i dul isteach fós in Calíosa Tomás nó úsáin sé an seo Marco chun na cór kick ag Mac go hóntaach an sin Marco chun na cór 3 feinte in sin na fórne tá nám caite. Is so'n gwyl Tomás Buaicphointí treis tacht y staach. Sia, Tomás Buaicphointí yn y Corcaigh Bambra. Ta'n clem Fwcant yn sio, ag Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Ta Pobalscoil Chorca Dhuibhne treis e fwcant. Gafil is y doiag, gafil is y tridiag, gafil is y cardiag, agus yn eisiau sio, gafil is y cuidiag. Dwi'n cerwr as y ceile, mae fwecas o hwt y podd o doffigus mahal o Daragan, yn ceisio cwrmacar yn idir lyn, agus Fwecas a ríist an fyrn banistíocht agus na daoine go léir ó Corcaigh Dhuibhne bhuacant óntaach an seo I Rámór. With the highest standards of refereeing and on time during the worst months of the year from our weather group. And I suppose I want to continue that thanks and say well done to the referees and particularly Rory Hinckley today. 4 years in a row to win any competition is incredible. To do it with Corn Ui Mhuiri. Our greatest Wallish luck Paciacan of Dívar go Húsach a ríis agus Bhálum Buaicphointí Baile Rochestown Tomás O'Sullivan sa leis an gym get sé ríis obair Húsach an son. Tá Seán ó Fenúra an fís go léir bhí Húsach leis an tacticí scafrad agus tá Ciarán Marchan Anig mar banistóir a ríis an bblion sa bhí sé gin cúpla bliain ó in ríis chumá tá sé go Húsach tá meas mór a bhín de Ciarán agus ríis tá Tomás O'Sullivan mar tréálaí. Den sé son